Nihin ni zanlei caan ah a sunglawi tukmi a thawhṭhan ni sunglawi ah hi bantukin zawtfah dam lo minung tampi an um lio le thawngpang ṭhalo chung kan nunnak him tein a kan kilveng i amah thangṭhat kho ding kan nunnak lam kan hruai ṭhantu kan Pathian si caah hmaisabik ah kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Pathian bia i ruahṭi hna usih ti ka duhmi cu a pakhatnak ah Salm number 31 relnak 15nak te kha ka rak rel lai. Kan rel colh ko lai. Ka caan cu na kut chungah a um dih. Ka ral hna kut chungin ka khamh law a ka hremtu hna kut chungin ka khamh tuah. A pahnihnak ah rel ṭhan ka duhmi cu Hebru cakuat dar 13 cang 16 nak ti kha ka rak rel lai. Pakhat le pakhat i bawmh le pakhat le pakhat cung i ṭhatnak tuah kha philh hlah u. Hihi Pathian hihi Pathian lung a tongmi raithawinak a si. Pakhat le pakhat i bawmh le pakhat le pakhat cung i ṭhatnak tuah kha philh hlah u. Hihi Pathian lung a tongmi raithawinak a si. Kan dihlak ca Bawipa nih chuahnak kan pek piak ko seh. Tulio kan khuacaan cu kan theih cio bantukin ngaihchia ngaingai khi si. Ai thawkka te ah khan zarh hnih hrawng a vun si ah khan cun biakinn kha a ngai bak in kan ngai cio i hawi le kawm zong kha kan i hlam kan i ngai cio. Asinain a von rau deuh lengmang a von rau deuh lengmang i atu hi cu a philh in kan philh cang rua timi ka thinlung ah a um ngaimi si. A ziak in kan i ziak cang i pumh um le um lo hmanh kan thei ti lo tu ka chimmi kha si. Tunai ka rat zong kha biakinn kha ka theih zungzal ko rua ka ti cu lip kha ka hmeh i a cung kha ka rak hmeh. Ka lut i innka zong zoh lo zei lo in direct ka lut i ka tlai pah cang rua tiah pulpit kha khi ka lei a um hi ka lei ah hin zeilo setting kha pakhat mah lawng ṭhu ko. Ziah zei da sim hi biakinn hi zeitik dah an thlen ti phun khan ka ruah rih. Ka lungsak lo. Ka va kal i ka khan nu pahnih an ṭhu i ziah biakinn hi tin da si ka ti cu an lau i an ka zoh i ka theihmi kha an si ti lo direct in nuhmai ka hai i ka rak ka rak chuak ṭhan. Hi ka chim duhmi cu cu tluk cun kan sining hi a si cang timi te kha vun chim ka duhmi si. I Cathiang chungah kan lut colh ko hna lai i a pakhatnak ka rak relmi Salm 31 hleinganak te kha zei zei paohpaoh hi Pathian caan khihnak tel loin thil a cangmi um lo. Caan hi Pathian nih a kan tuahpiakmi Pathian nih a ngeihmi caan a si timi te kha vun chim ka duhmi si. Hi kong hi atu kan sining kong he pehtlai in biahalnak tete zong um pah tawnmi cu zei dah si ti ahcun mibu tawnnak hi ziah taksa lei ahcun hatcha tiah an duh paoh an i tong ko i biakinn i Pathian thangṭhat le pumh hi zeicahdah kan i pum hnga lo timi hi biahalnak bantuk te zong a ngeimi tete an um pah lengmang. Cucu ruah awk ngai zong a si tiah ka ruahmi si. Asinain zeitindah kan ti lai tiah cun a phi chuah kha zoh ngaingai a hau tiah ka ruah. Kawlram kha kan theih bantukin thimnak a um hlan, a caan a phak hlan kha cu zawtfahnak kha tlangrai kha cu tlukpi si lem lo, a karh lo, a tam lem lo nain kha me thlak lai hrawng a vun phanh ah khan cun me suinak an vun tuah ciammam i kha ni khat ah a thongthong bak in an karh. Kha tluk khan zawtfahnak cu karh. Cun Malaysia zong ah Sabah lei kha thimnak a vun a vung si kha hacha tiah zawtfahnak kha a karh ko. I ka chim duhmi cu kap khat lei in ziah Pathian thangṭhat cu a ṭha ko lo maw? Pathian nih a kan umpi lai i ziah taksa lei hmanh in hi bantuk an tuah ahcun ti kha a fawi te ngai nain kap khat lei in kan zoh ṭhan si ahcun nawl ngai tein um le minung lei kap in kan si khawh tawk i ralrin hi Pathian zong nih a kan duhpiak mi a si ko rua timi kha ka hmuh ning si. I pakhat te vun zoh ka duhmi cu Samuel ukhatnak dar 13 cang 12 cang 13 kan zoh si ahcun Israel mi le Philistine mi an i dohnak kha kan hmuhmi si. I cu kha khan zeitindah a si ti ahcun Saul kha siangpahrang a si i Saul nih khan a mi hna kha a hruai hna. Cu lio ahcun Philistine mi tampi kha Israel mi nih an kan doh cang lai ti an theih tikah khan biatak tein timhlamhnak an ngei ciammam i rangleng ralkap thong 30, rangcung ralkap thong ruk le ke ralkap rel cawk lo nih khan Israel mi pawl kha doh awkah ready tein an orh hna timi kha kan hmuh kan hmuhmi si. Kha tikah khan Samuel kha ni sarihnak lawngah a rak phan ding a si tikah khan a ni a phak tikah khan Samuel kha a phan ti lo timi kha Baibal chungah kan hmuh. Kha tikah khan zeitin dah si tiah cun Saul nih khan a lungre a thei tuk cang. Minung tampi a kiarmi zong an um. Cun ai thupmi ti bantuk zong an um i an lungre a thei tuk cang. Israel mi nih kan thi dih cang lai, kan thah dih cang lai ti kha an phang tuk. Kha tikah kan ni sarih a tling cang i Samuel kha a phan hlei lo. Khi tikah Saul nih a thinlung ah a rak ummi cu zeidah si tiah cun Pathian raithawinak hi ka pekchanh a hau cang ko. Samuel le a phan ti fawn lo. Ral nih le an kan naih tuk cang. Cucaah cun rai ka thawi a hau ko timi kha Saul thinlung ah a um i Saul nih khan raithawinak a tuah timi kha atu ka vun chimmi dar 13 caang 12 caang 13nak ah khan kan hmuhmi si. Saul nih raithawinak a tuah le cangka in Samuel a phan. Samuel nih zeidah na tuah tiah a ti. Na tuahmi hi hruh hruh thil tuahmi a si tiah a ti. Saul nih a timi cu a zeipaoh si ah kan ral nih a kan nam tuk cang, an kan det tuk cang caah Pathian sinah raithawinak hi ka tuah ko tiah a ti. Khi ni thawk khan a toinak kan chim si ahcun Saul kha a reng in ṭhumh a si i amah aiawh ah midang David kha thim a si timi kha kan hmuh khawhmi si. Chim duhmi zei dah si ti ahcun caan hi lungsau tein hngah a hau ko timi kha van chim ka duh. Kan rian a si lomi ti bantuk le a caan a si rih lomi ti bantuk ah khin i sawkalh tuk le namchan tuk in caan hman hi a caan ahcun a ping ah kan chuak tawn timi kha vun chim ka duhmi si. Kha tikah Israel mi cu Saul nih kha bantukin raithawinak a tuah ruangah khan Saul zong kha ka chim cia bantukin a rian in phuah a hram ai thawknak cu kha ruangah khan si mi kha kan hmuh khawhmi si. Atu lio ah hin kannih kan ṭhut kan dirnak Malaysia zong ah hin mi bu in um hlah u, i tong hlah u, cun state dang zong ah kal hlah u, dai tein um u timi kha chat tiah nawlngeitu lei nih thawng an thanh lengmang mi si. Cu kan theih ko. Minung cheukhat nih nawl ngai loin caan kha hngah khawh loin hachat tiah a ummi um pah lengmang a si tikah hin a zei paoh si ah kannih cu Khrihfami kan si bantukin nawl ngai tein um hi i zuam ko hna usih. Caan hi Pathian nih a ngeihmi, Pathian nih a kan tuahpiakmi caan lawngte an si. Bawipa nih a caan a za a ti tikah caan ṭha kan serpiak ṭhan te ko lai timi ti kha hika zawn ah vun chim ka duhmi si. Kanmah duh in a caan a zat hlan ah i namchan tuk le caan hi hngah khawh loin um hlah usih. Caan ṭha kan hmuh ṭhan te ko lai. Zeizong vialte a ngeitu caan kan caan a ngeitu hi Pathian a si timi te kha pakhatnak ah vun chim ka duhmi si. A pahnihnak ah chim ka duhmi cu atu lio caan ah hin hi bantukin kan caan a si lio ah hin zeitindah Pathian lei ah kar kan hlan lai. Zeitindah thazaang kan lak lai i zeitindah Pathian kan biak lai, kan thangṭhat lai timi te kha vun chim ka duhmi si. I hika zawn ah pakhat te Baibal ca zohchih ka duhmi cu Joshua a ngan pasarih hme pahra kan zoh si ahcun zeidah kan hmuh khawh tiah cun Israel mi nih Ai khua an tuknak kha kan hmuh khawhmi si. Tanglei kan zoh ahcun ram ngiatu hna an thlah tik hna ah Israel mi nih Ai khua cu an ngiat i zeitindah an hmu tiah cun khuate a si, mi tlawmte an si. Cucaah cun mizapi rethei in va kal kha a hau lai lo. Minung thonghnih thongthum kan kal ahcun a za ko lai, kan tei ko lai tiah an ti. Cu tikah cun minung thongthum an kal i Ai khua cu an tuk timi kha kan hmuh. I Ai khuami nih khan an rak nam hna i cu lio ahcun ralkap 36 an thi timi kha kan hmuh khawhmi si. A hme pahranak i kan hmuhmi cu Joshua kha Bawipa nih a auh i Joshua tho tuah, zeicahdah na bawh ko tiah Pathian nih a timi kha kan hmuhmi si. Hika zawn ah chim ka duhmi cu zeidah si tiah cun zei paohpaoh hi amah le caan te um dih. Joshua kha khati khan bawk peng ko sehlaw Pathian sin thlacam cu a ṭhami pei si cu, Pathian raithawinak pek cu a ṭhami pei si cu tiah ral tuk lio ah khan bawk peng ko sehlaw ral nih an thah ko lai, thi ko lai. Asinain zeitindah si tiah cun ral tuk lio a si tikah Pathian nih na mi kha check hna, na mi kha rel tuah hna, a phunphun in check hna, cun a chungkhar in cun pumpak in rak chuahpi hna tiah a ti tikah khan an check hna tikah khan a tawinak kan chim ahcun mah Israel mi chung khan Pathian nih nan tuah lai lo, nan phir lai lo, chawva nan la lai lo tiah a timi chaw a rak latu Akhan a um ruangah khan khakha an sunghnak si. Akhan le a chungkhar an thiah hna hnu in ral an tei ṭhan timi kha kan hmuh khawhmi si. Ka chim duhmi cu zei paohpaoh hi amah le caan um. Hi cu thil ṭha a si ko, zeihmanh a poi lai lo ti kha si lem loin amah le a caan tein nun hi Pathian nih a duhmi, Pathian nih a lawmhmi a si timi te kha vun chim ka duhmi si. I minung tampi cu ziah pumh thamtham cu mizapi in kan i pumh awk pei si ko cu, zeidah pawi a leng zong ah cun chat tiah kan chuah ko ṭung tiah kan ti men lai. Asinain tulio hi hechat tiah fakpi in mi bupi in Pathian thangṭhat le i pumh caan si loin chungkhar in Pathian sinah kar hlan le Pathian thangṭhat caan a si tim ti kha vun chim ka duhmi si. Atu lio hi minung cheukhat caah cun chungkhar caan ṭha a hmangmi minung tampi an um. An fale a riak in rian a ṭuan tawnmi ti bantuk an pa zong lamhlapi ah um tawnmi kha zawtfah tlangrai hi ti a rak um hnu khan inn a rak hlam i hmunkhat tiah khuasami an tampi. Kha tikah khan cheukhat cu Baibal a rel bal lomi zong chungkhar thlacamnak a tuah bal lomi tete zong hachat tiah chungkhar thlacamnak hna an tuah. Cun Baibal hna an rel ka tin thazaang a lami an rak tam ngaingai. I ka chim duhmi caah cun atu hi kan caan hi chungkhar in pumpak in kanmah le hmunte ah fakpi in Pathian thangṭhat le caan hman a herh lio caan a si timi te kha vun chim ka duhmi si. Zapi in hmunkhat te ah Pathian va thangṭhat le sunglawi pi fakpi in Pathian va thangṭhat kha a ṭha tuk, a nuam tuk ko nain Pathian nih hi bantuk caan a sermi hi caan karlak ah Pathian lei ah kan thazaang a ṭhawnnak hnga ca le Pathian he kan i pehtlaih khawhnak hnga caah cun mah umhmun te mah chungkhar tein fak piin Pathian he pehtlaihnak ser caan le Pathian thangṭhat caan a si timi te kha a pahnihnak ah vun chim ka duhmi si. Zei paohpaoh hi amah le a caan te um i kan ngeihmi caan ṭha hi a hman zia thiam a rak biapi tuk timi te kha a pahnihnak ah vun chim ka duhmi si. A pathumnak ah vun chim ṭhan ka duhmi cu zeidah si tiah cun Bawipa nih Pathian nih hin kanmah le si tawk tein pahrang a kan pek cio. Kan santlaihnak hi um cio hrimhrim. Kei cu zeihmanh san ka tlai rua lo kan rak ti lio zong ah khan kanmah le kan si khawh tawk tein kan tuah khawhmi thil te hi Pathian nih a kan pek chih ko. Pathian nih minung kan ser ahhin kanmah le pahrang te kan ser chih timi te kha van chim ka duh. Cucu zeitindah kan hman awk a si tu lio caan ah hin timi te kha vun chim ka duhmi si. Hi kan theih bantukin Hebrew ka rak ṭialmi ca ka rak relmi Hebrew 13 16 i ka rak relmi te kha kan hmuhmi si kan theihmi si. Pakhat le pakhat i bawmh le pakhat le pakhat cung i thil ṭha tuah kha philh hlah u sih. Cucu Pathian nih a duhmi raithawinak a si timi te kha hika zawn te ah a pathumnak ah vun chim ka duhmi cu si. Hi March March thla ni 18 hrawng in aa thawk i April thla hrawng, May thla hrawng kha cu rianṭuan lo bak in ummi minung tampi kan um. Kan khuaruahhar cio. Malaysia cu kan theih bantukin ramdang kha cu ramdang ramthumnak ummi cu phundang deuh an si. Kha khan kan lungre thei tuk i zeitindah si cio tiah cun hacha tiah ramthumnak lei ummi khuami nih an kan zoh. A kengkip in zumtu dangdang hna zong nih chatiah an kan bawmh. Kha kan hmuhmi si. I kan ngaih lo kan ngaih lio ah khan cun kanmah le si kho tuk tuk tein kan cawl kan cang khawh lio ah khan cun zeihmanh khi a sunglawi in kan ruat lem lo. Asinatein ei awk kan vun ngei lo, kan rak har tuk ahcun pe pawng khat te zong kha a rak sunglawi tuk cang. Facang bek khat te zong kha a rak sunglawi tuk cang. Kha lio ah khan hika ah kanmah Senthang chungin rianṭuantu, full time rianṭuantu hna zong nih a dam lomi lakah kannih a dammi kan si. A ṭuan kho lomi, rian a ngei lomi minung tampi lakah kannih hi Pathian thawngin nihin ni tiang thlahlawh a ngeimi kan si timi ruahnak he an lah kha an rak hlut i an kan bawhmi zong kha kan hmuh ciomi si. Zeitluk in dah a sunlawi. Kha lio ah kan ngaṭin bu khat zong kha a rak sunglawi tuk. Pe pawng khat te zong kha a rak sunglawi tukmi si. Cucaah cun khakha taktak tiah cun Pathian nih a duhmi, ka duhmi raithawinak cu hihi a si tiah tunai kan relmi kha ka te kha si. Hihi ka thinlung ah um ngaimi pakhat cu zeidah si tiah cun nan rel cio ko lai tiah ka ruah. Hi Japan company pakhat nih inn an sak i cu lio ahcun kum hra a rauh hnu ah cu inn cu an ṭheh i a dang ah sak ding in timhtuahnak an ngei. Cu lio ahcun inn i ummi khi zei kan ti lai kinglang bantuk si Malaysia zong ah tampi um ko khi mu. Mah te khi a phei ah hin thirkhen nih a khen i a tang a tangmi pakhat te kha an hmuh ee ti si. Cu an ṭheh lio cu an hmuh tikah cun cu kinglang te cu a nung ko. Zeitindah mah hi kum hra chung a nun khawh? Inn sak lio i thir, thir nih a rak khen sualmi a si fawn i zeitindah atu tiang a nun timi an check tikah khan cu an zoh lio lengmang ah cun zeidah an hmuh tiah cun a hawi, a hawi pakhat nih rawl a rak i put i a hawipa chan ding in a rat kha an hmuh. Kha tikah khan aw hi saram te hi a hawile nih pei an rak bawmh i hi ti hin kum hra tiang a nun khawhnak hi a si hi timi kha an hmuh ee timi kha ca pakhat te ka relmi ah ka hmuhmi si. A chim duhmi zeidah si tiah cun saram hmanh nih cu bantuk lungthin cu an ngei. Cu bantuk dawtnak cu an ngei. A si ahcun atu lio khuacaan hi zeitindah kan nun awk si? Khrihfami nih zeitindah caan kan hman awk a si timi hi a rak biapi tuk hringhranmi si timi te kha van chim ka duhmi si. Atu lio ah hin a pa a dam lo, a nu le nauno a ngei, rian an ṭuan kho lo, an harsa tuk timi tampi an um. Cun tu kanmah kan umnak sungkai BC ah khin vun chim ko si law theih zong nan theih lai. Pakhat Falam a si i junior pa kan timi kha accident fak pin a tong i a thi lai tiah ho paoh nih kan ruah ciomi si. Asinain atu cu dam deuh ngai sinain rian a ṭuan khawhnak ding ahcun a saupi a rau rih lai khakha a si. A dam lomi inn hnih inn thum an um. Cu hna cu kan zeihmanh a si lomi Taluk tar tete khi an si i mah nih cun an rak zoh hna i an rak bawmh hna i thla fatin ti thlakhat ah a phaisa an 350 cio an bawmh hna. Inn thum an si. Nizan zong kha pastor pa nih rak ka bawm law bawmhnak a phan tiah a ka auh i ma cu bawmhnak an rak pekmi hna ti cu kan lak i kan va pek hna. Thla fatin ti cu ti cun an bawmh pengmi hna kha an um. Ka chim duhmi cu Laimi hi hi bantuk lei ah hin tlawmte cu kan kut hi a tawi deuh ko lo maw timi hi ka thinlung ah a um ngaimi si. Taluk tar thlacam bu tete khi an si. Cu anmah zong rian a ṭuan kho ding phun khi an si ti lo. Mah nih cun pawngkam i a dam lomi le a zaw a fakmi le a harsami bawmh kha a sunglawi taktak ah an ruah. Kanmah nakin anmah kha an i lawm deuh ti awk khin an um. Phaisa lawng si loin facang te hna, cun chiti te hna, cawhnuk ti bantuk te hna, ngaṭin ti bantuk te hna an rak pek hna. Thla fatin te an rak veh hna. Cu tluk cun an nun, an caan an hman lio caan a si. Ca ka chim duhmi zeidah si? Kan pawngkam ah hin kan u kan nau rian a ṭuan kho lomi, a harsami, a zaw a fakmi, a dam lomi tampi an um lai tiah ka ruah. Hi lio caan ah hin kanmah le si khawh tawk te Bawipa thawng in kei cu ka dam, Bawipa thawng rian ka ṭuan kho, ka cawl ka caang kho tiah a theimi nih cun atu lio caan ah hin Pathian nih a kan pekmi kanmah le si khawh tawk in Bawipa caah hin kan pawngkam caah hin rian kan ṭuan a herh lio caan si timi te hi vun chim ka duhmi si. A biapi tuk tiah ka ruah. Minung tampi cu hi bantuk caan lio ah hin mit ai chinhmi le zeihmanh khua a hmu kho lomi kanmah ca lawng a ruatmi minung tampi kan um. Cu lio ahcun zumtu ṭha kan timi hna le zumtu taktak a simi hna nih cun khoika dah bawmhnak bawmh a herhmi an um lai i zeitindah ka bawmh hna lai timi khua an tuak lio caan a si. Kannih kha hika sungka IPC lockdown aa thawk te ah khan bawmhnak hi fellowship lei zong in ca tiah an kan bawmh i sianginn lei zong khan a kan bawmmi an tam ngai. Zarhkhat ah hin voi hnih voi thum hna bawmhnak hi a phan. Zei ruangah dah hi tluk hin kan zeihmanh a si lomi, a theih zong kan theih lomi hna, a hngalh zong kan hngalh lomi hna minung nih zei zeitindah hi tluk hin kan bawm khawh timi hi ka thinlung ah um ngaimi si. Hi sullam cu zeidah si tiah cun hi bantuk caan lio ah hin annih cu kan pawngkam ah harsami an um maw, bawmh a herhmi an um maw timi tu hi an zohmi a si timi ka thinlung ah um ngaimi si. Cu ti te cun an kan zoh, an kan bawmh cio i nihin ni tiang thawngpang te a vun ṭha deuh rian te kan vun ṭuan kho i kan cawl kan cangh khawhnak hi ka bantuk tete ruangah kan si timi te kha vun chim ka duhmi si. Ricat peh timi hi a sunglawi tukmi si. Pakhat pa bia an halmi cu zei rawl dah a thaw bik tiah an hal i a timi hna cu kan paw a ṭam lio i kan eimi rawl thaw bik tiah a ti. A hmaan bakmi si. Kan paw a ṭam lio, kan paw a ṭam tuk lio kan eimi rawl cu a thaw lomi zeihmanh um lo. Cu ka chim duhmi cu nihin ni caan ah hin taktak ti ahcun Minung tampi mirum mingei a si kho minung tampi an um. Cu hna cu mi nih upat an tong maw tiah a tlangpi kan zoh si ahcun an tong lem lo. Cu nak cun a ngeihmi a chawva hi Bawipa ca le a pawngkam mi caah zeizat dah a pek khawh timi hi minung tampi nih an zoh deuh cangmi hna a si. Cu bantuk a pe siangtu le mi a bawm khotu hna upat zong an tong deuh. Cucu mi nih an zoh deuhmi hna an si cang. Amah caah cun zeitluk hmanh rum seh, zeitluk hmanh ngei seh law amah ca lawng a ruatmi minung khi ahohmanh nih upat an tong lem lo. Cucaah cun kan si khawh tawk Bawipa nih pahrang a kan pekmi te hi Bawipa caah hin kan si khawh tawk tein hman hi atu lio caan ah hin a rak herh tukmi a si timi te kha vun chim ka duhmi si. Hi atu lio hi kan theih bantukin online thawngṭha chim le voi hi a tam ngai i minung cheukhat cu ah a zoh a zoh ko hi ka ti hna seh ti phun khin phone kha kan kau i amen ṭha tuk kan ti phak kan chuak ṭhan ma ti lengmang si tikah khan ka thinlung a ummi cu online thawngṭha chim cu ram kan vaih i thinghnah kan tom i sa kan lem bantuk hi si ko rua tiah ka ruah. A caan ahcun kan lawng in kan kir, a caan ahcun a ra i kan khen caan, kan kah caan zong cu um. An zoh ma zoh lo ti kha theih lem lo. Chat tiah chimmi khi ka lawhter ngai nain tu hi cu ruah lo pin nau thlacam le kuaite he zong aa tong hika a ṭhumi tete an tam pah i ka tha nuam ngai. I a mi kip nih a lar ngai in an hmuhmi cu tulio hrawng cu kan bia tawi ko seh ti kha a pu pha lo zong hnacha tiah hman cio si i a vun sau deuh si le ka satai zong nih khan kan bia tawi ko seh ti bantuk zong kha ka piah pah te ko lai i kan ngol te ko lai. Kai lawm taktak ca cun hi bantuk in caan kan ngeihchunmi te le hi bantuk in Pathian nih a zawmi tampi lak le a dam lomi tampi lakah caanṭha a kan pekmi kan si khawh tawk tein Pathian caah hman hi i zuam peng ko sih timi te kha vun chim ka duhmi si. Zuet lei hna thawngpang kan theih ciomi si. Pastor Hai Vung zong zualhma ngai in a um timi kha thawngpang kan theih. Vei ah kanmah Senthangmi zong zuet lei hi a dam lomi tlangrai atu zawtfahnak in a zawmi tete an tam pah. Hi lio ah hin kanmah le si khawh tawk tein daithlan lo tein thlacam le Pathian sinah kan si khawh tawk te caan i pek hi i zuam hram ko hna usih timi te kha tuzan lei caan ah vun chim ka duhmi si. Hmasa bik ah ka vun chimmi kha caan hi Bawipa nih a kan pekmi caan a si. Amah caan khiahnak tel loin, amah nawlngeihnak tel loin zeihmanh hi minung nih kan tuah khawhmi um lo. Hi caan chung te ah hin i nawhnam tuk loin caan hi hngak usih law caan hi a hman zia thiam ko hna usih. Bawipa nih a caan a za a ti tikah caan ṭha kan pek ṭhan te ko lai timi te kha a pakhatnak ah kan chimmi si i a pahnihnak ah cun atu lio ah hin zeitindah ṭan kan lak awk a si, zeitindah Pathian kan thangṭhat awk a si timi te kha a si i innchungkhar khar in kan si khawh tawk in Pathian sinah thlacamnak ngei usih, chungkhar pumhnak, chungkhar thlacamnak te tuah usih. Kan rel bal lomi caan kan ngeihchun te Baibal relnak le Pathian bia relnak ah hmang usih. Cuticun atu hi kan chungkhar ah Pathian he kan i pehtlaih khawh nakhnga caan lak caan hman a herh lio te si timi kha kan vun chimmi si. A donghnak ah cun Bawipa nih a kan pekmi kan pahrang hi kan pawngkam kan u kan nau a harsami hna caah kanmah le si khawh tawk cio tein hman i zuam usih timi te kha ka vun chimmi si i kan chim khawh tawk a ṭhami um si le Bawipa nih thluachuahnak an pek piak seh law hika a rami si hna seh, cun online a kan zohtu kan dihlak caah sullam a ngeimi Pathian bia a si khawh nakhnga Pathian nih kan dihlak caah thluachuahnak an pek piak ko seh. Lawmhnak tampi ka ngei.